Shikhe khüdu kang tsü nyü khanglang Wales, England la revival kihcho. Hütsü amii missionary adrong foreign mission field la dikehnung tsicho. Hütsüde missionaries adrongnü North India lang wünü dikehnung chungchicho. Müdüm khüdula hütsüla lirü licho amülung khüdu tsü atrah aring müliba chah lake müku kherü nyitsarü yuba amüdhe thsa licho. Arühnü limih yucho bide nengse nengkong nengdang arorüh müku tsü kesa hiro kuchungcha rake yobacho. Hiba yuchonü amüdhe thsa hiri missionaries khyang tsü mükhichocho. Ta arühnü Abüdongba-nü nyümkehjüba nguchi lanü müshiliba yusi atsa tsü sopocho. Hütsüde kukhi khüdunü Abüdongba Jisu Khrista tsü kihchocho. Ko hiba kukhinü Tsingrangba chah khüta achangchi yuzinü licho, hiba atüzü khikya langnü yutsirü apüm michah mishare. Hey, mayurdi, hey, kamara. Setting chamra kukhinü, ihnü khüta yoko. Ta, Jisu tsü iko be, mapal. Chenla, ihsanü, tuma ma ushilai. Yuche ya, ushilo la. Ka, ba, la, ro. Ro, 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 ro. Ha, ro, ro, ha, ro. Senegal. Nüte ihnü adrong yoko. Ta nünü münyi. Jisu tsü imo ba mapala. Chanyala nü Jisu pehjüba. Ade, ade tsatsa Jisu tsü pehjü. Nünü ade tsatsa Jisu tsü pehjünung. Ayo. Jisu tsü ade tsatsa pehjü. Ihnü chungchehko. Jisu ih wünung. Müthalinung. Müthalinung. Yuchero. Ihnü chungchehko. Ihnü chungchehko. Jisu ih müthalinung. Müthalinung. Tsatsa, tsatsa. Achangka sa yonung. Lüpte. Ade tsüta Jisu tsü pehcho. Mahkhang nü pumina tase tenung. Jisu tsü ade tsüta pehcho. Ibe kula kala. Ibe kula kala, ikala limih. Müthalinung. Müthalinung. Jisu. Tase. Hey, bayurüti. Ro. Hiba setting chamnü mübüba Tsingrang tsü, yuje Tsingrang tsü. Apu akang sü müsusuba mübünung tsüla, hiba tsü yuje Tsingrang tsü. Ro, kang. Hiba Tsingrang hi yuje lile. Ihsa sü. Hiba Tsingrang tu tsü mübüba yo. Ro, bayurüti. Chünye yangdongti la Khrista kihchoba tsü missionary tinü Tsingrangba yurü liwangcho khu lile. Tsingrangba-nü abi nguchi amüla hi nengdang nührü pathsa throchehcho lile. Hütsüeko nührü shutsa la kyakhinye ko alimih suro papa adrong shinye hiri apüm la rangchonü Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba nohlüm tsü müküpnü nguchinung dikehrüti te siyo jüre. Tunüo hi Tsingrangba lümchung lile ko abi lümchung tsü atsa. Ibrirü thüre mükiba asang la trahnü lichoroh-i. Ihsanü nyingchoba alongdi la khakha rübinung. Tunüo Tsingrangba-nü abi anyingchocho yohpünung ihsanü longlangre. Tsingrangba-nü Sangtam missionary ti apüm müwajüsoh. Kiphire Town Baptist Lithro Youth Ministry khunü United Sangtam Baptist Lithroti Ashimüko Mission Conference au atsu ko anü amüsa nengla khangthu jüre. Tsingrangba-nü arorüh atümung hiba thapcheh khu ala müwasoh. Amen. Oh, well, I'm tired and I'm weary, but I must go all alone till the Lord comes and calls, calls me away. Oh, yes. Well, the morning so bright and the Lamb is alive, and the night is as black as the sea. Oh, yes. And there will be peace in the valley for me someday. There will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray there'll be no sadness, no sorrow, no trouble. Trouble I see. There will be peace in the valley for me. Oh, yes. Well, the bear will be gentle, and the wolves will be tamed, and the lion shall lay down by the Lamb. Oh, yes. And the beasts from the wild shall be led by a child, and I'll be changed, changed from this creature that I am. Oh, yes. There will be peace in the valley for me someday. There will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray there'll be no sadness, no sorrow, no trouble. A trouble I see. There will be peace in the valley for me. Oh, yes. There will be peace in the valley for me. Oh, yes. Praise the Lord.